Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei doahke de alek tohren wehi? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to collect sea turtles' eggs? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Kaweid sang radio en Pohnpei, Radio V6AH, mwurin sousen rahnwet. Komw kaweidkihong Ngehn Koul kaselel kan en Pohnpei me wiahier kamweid pen ropwel kan. Mwurin souwas mwahu en rahnwet, mwurin sousen Niepeng, rahnwet August 28, pahr en Kauno 2025. Kaping ong Samatail Kauno Koht Sises pwehki sapwellime kupwur limpoak, kalapalap singek mour, elehieng ei pil patohieng mwohmwail mwurin sousen rahnwet, pwe I en patohwan pousehwei doadoahk koasoandi kesempwal akan sang met patoh lel kuloak 10 nin soutik. Ei tungoal sakaradahn keipweni oh wahu kan en patehngete sakarada kan me patohwan langadahr wasahn kair en menseng en rahnwet. Oh pil tinaiehngete ei tungoal kaping kan ong tohn wehi unsek pwehki sawamwail kupwur limpoak, kupwur mwahu me kin ketin de patohwan peipeian radio en Pohnpei, Radio V6AH. Patehngete tungoal sakaradahn kaping patohwan wiliandi Board of Directors en PPC, Commissioner oh staff kan koaros en V6AH Radio, patohwan pouse aht tungoal sakaradahn kaping lap pahn dokehki mehlel lih emen me wia kempoakepahn V6AH pwehki e sansal me rahn koaros e kin peipeian sapwellimar mehn kapehse kan en Alangen Pohnpei V6AH. Iei kaping ong Anastasia, de Anastasia Smith Liemen, de me koaros kin patohwan Anas. Kaping ong komwi pwehki sapwellimomwi kupwur toht, kupwuren toht, me kin sansalong kiht tohnleng V6AH Radio, ni omw kin iang peipeian mehn kapehse kan en V6AH Radio nan AM radio nan irair en broadcast awa 16, sang langadahn station wet lelohng kuloak 10 rahn akan koaros. V6AH kapingki mehlel sawas me sang komwi pwehki omw wia emen me sohte kin tokedihsang peipeian kapehse kan de mehn kapehse en AM radio station nan irair en broadcast awa 16. Pwurehng patohwan kapwurehiong kalahngan en komwi, Miss Anastasia Smith Liemen, de me koaros kin patohwan Anas, oh koul pwoatet I patohwan piladahr pwehn wia special dedication ong komwi sang radio en Pohnpei, Radio V6AH. Tieri mwohn limpoak. Kanohn wehi. Kelemehda oh ken kesehla werie. Serepein menlau mahkohng ie. Pwe nan ei pepehn sohte ei sapwung iang waroa, pein komw iang kauwehla. Wasa me pahn mwahu. Cab driver, kilang Thomas reh. Pwihn ndaiong uhk mahs, wasa me pahn mwahu ong kitail. Ia wasa komw pahn lel ie, pwe I men iang weremwe, pwe komw ngihl mwahu. Ie, pwe ia doh, ia wasa ke kin mie, wia lempen omw sele. Cab driver, kilang Thomas reh. Pwihn ndaiong uhk mahs, wasa me pahn mwahu. Cab driver, kilang Thomas reh. Pwihn ndaiong uhk mahs, wasa me pahn mwahu ong kitail. Pwihn koluk mahs mwohnge. Ooh, kin tang Thomas reh. Pwe I pwangala wiawiu. Tang doh kopwetieta. Ia wasa komw pahn lel ie, pwe I men iang weremwe, pwe komw ngihl mwahu. Me, pwe ia doh, ia wasa ke kin mie, wia lempen omw sele. Cab driver, kilang Thomas reh. Pwihn ndaiong uhk mahs, wasa me pahn mwahu. Pwihn koluk mahs mwohnge. Ooh, kin tang Thomas reh. Pwe I pwangala wiawiu. Tang doh kopwetieta. Oh, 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 oh. Cab driver, cab driver. Oh, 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 oh. Cab driver, cab driver. Oh, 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 oh. Cab driver, cab driver. Oh, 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 oh. Amen. pwe kowe me I piladahr me poakepen paliwarek. Komw nei ros lingan kesempwal, me I kin kanai ni pwong oh rahn. Apwalih mwahu pak komw kanaio, loalopwoatehng nan ei mour unsek. Oh ei mwohn limpoak, dahme sapwung, menlau kepeiong sang Ih, I peki rehmw kawehwehdo ni mehlel. I peki rehmw menlau kepeiong matangasang ie, pwe kowe me I piladahr me poakepen paliwarek. Komw nei ros lingan kaselel, me I kin men kol ni pwong oh rahn. Apwalih mwahu pak komw kanaio, loalopwoatehng nan ei mour unsek. Komw nei ros lingan kaselel, me I kin kanai ni pwong oh rahn. Apwalih mwahu pak komw kanaio, loalopwoatehng nan ei mour unsek. Komw nei ros lingan kaselel, me I kin kanai ni pwong oh rahn. Apwalih mwahu pak komw kanaio, loalopwoatehng nan ei mour unsek. Komw nei ros lingan kesempwal, me I kin kanai ni pwong oh rahn. Komw nei ros lingan kaselel, me I kin kanai ni pwong oh rahn. Komw nei ros lingan kaselel. Nan ei mour et kowe tekelel, I pilada oh mehlelio, kesempwaliki nan loalei unsek. I men rong pasapeng sapo, I men ese, I en wehwehki dahme sapwung rehmw, I tiola. Ela swear, ela song waros lingan, oh pil usul kalahngan, me lingaling mele. Kilang ito, kilang ui kadehdehiong, me sohte weliong, from now and forever. Nan ei mour et kowe tekelel, I pilada Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei ale de kemehla wehi me mi pohn sahpw? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn delepwohn 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to take or kill sea turtles on shore? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Kalahngan en kupwurkan koaros, maing ko, kalahngan en station minit 10 doarehr kuloak 3. Pakair sang palien kempahn roson mwahu, Public Health, Community Health Fair 2025. Mehn kair kesempwal ong tohn wehi Madolenihmw unsek, palien kempahn roson mwahu ahpw mehlel palien Public Health, men patohwan sakarehki tohn wehi me mie semen en pwihn en aramas kapatapat ehu pahn patoh nan Timen Pohnlanges ni August 31, Rahn Sarawi, tepda kuloak 12, patohla pwehn wia doadoahk me kahdaneki Community Health Fair 2025, de kapehsepen service kan koaros me paliwet kin sawaski oh papahki tohn wehin Pohnpei unsek. Ni ansowohte en kak en sansal me semen en pwihn en aramas riau me mie me pahn patehng doadoahk wet, iei irail tohndoadoahk kan en China Medical Team oh Pacific Partnership Team. Pekipek wiawiong tohn wehin Madolenihmw koaros en kupwur marahrahda oh iang towehda kamwakid kesempwal wet, pwe komwi en kak iang ketin de patohwan iren kaweid kisetik oh nei kan koaros me pid apwalipen oh kalopen roson mwahu. Nan doadoahk kesempwal wet mie kisakis pahn patohda sang pali kan ni eh pahn patohda ni mwomwen raffle de usuhs ong irail akan me pahn iang oh kesempwalkihda patehng doadoahk wet. Ma mie iren keinemwe me kalelapak, komw kak en mahsendo de eker nempehn delepwohn 320-2217. Kalahngan. Peace be better to my people. Oh, yeah. Peace be better to my people. All right. Peace be better to my people all over, all around the nation. Where you at, my last fucking love? Give it to me, my heat carrier. All around the nation. Duwau, Taulier kuloak 3 mwurin souwas. Audepen pakair konehng sansalong kupwuromwail kan, mehlel pahn doke irail akan. Me koasoandi en iang apwalih usuhs tohrohr ong me pidada weliepen wehin Kitti nan Pohnpei Legislature. Mehn kapehse ong wehin Kitti pidada usuhs tohrohr ire keieu, usuhs tohrohr en audehda sehr en weliepen Kitti nan Legislature koasoandi en wiawi Oktohpe 14, 2025. Ire keriau, kohpwahn usuhs pahn alahda kuloak 7 nimenseng, ritidi kuloak 7 ni soutik. Ire kesiluh, usuhs en seiloak pahn langada ni Septempe 14, ong me pahn seiloak sang wehin Pohnpei mwohn rahn en usuhs. Ire kapahieu, pekipek en usuhs en absentee langada me pahn ritidi ni Oktohpe 14, 2025. Ire kelimau, early voting de usuhs mwohn rahn en usuhs pahn langada Oktohpe 4, ritidi Oktohpe 9, sang kuloak 7 nimenseng lel kuloak 7 ni soutik. Kohpwahn usuhs wet pahn patoh ni ohpis en usuhs. Ire kaweneu, me pahn sounpar 18 mwohn rahn en usuhso, de ni rahn en usuhso, kakehr kileledi pwehn wiahla tohn usuhs oh usuhs, oh pahn uhdahn kasalehda mehn kadehde mehlel sounpar 18. Kalahngan. Pil pakair sang ni ohpis en usuhs en wehin Pohnpei ong kumwail akan me pahn sansalpah, iei kumwail me pilipildahr pwehn wia pwukoahn usuhs tohrohr ong wehin Kitti. Me koasoandi en wiawi ni Oktohpe 14, 2025. Eri iet mwaramwail kan. Wasahn usuhs, kohpwa nempe ehu, ni mwein Dohn Dohn Alokot, e pahn apwalih Tulin Dahn Dohn Chairman John Mauricio. Kohpwa nempe riau, ni mwein Kosang Alphonse Roy, e pahn apwalih Reno Alphonse Chairman Francisco Cosmas. Kohpwa nempe siluh, ni mwein Justine Aune, e pahn pwukoahki apwalih Justine Aune Chairman oh Daisy Soken. Kohpwa nempe pahieu, ni mwein Catalina Bob Lorenzo, e pahn apwalih Catherine Bob Lo Chairman oh Erlin Mauricio. Kohpwa nempe limau, ni Nasen Leik Mudok, e pahn apwalih Arlene Edward Chairman oh Tucker Adley. Kohpwa nempe weneu, Ni nahn Pohnpei Post me pahn apwalih Yimalanda Santos, Chairman Evelyn Emmanuel oh Loretta Latore, oh pwelen Peinsuhn imwen Adelina Alphonse Lepel, me pahn apwalih Adelina Alphonse, Chairman, oh Michael David. Kohpwalen Bewalu ni imwen Paul Pehmwet Kepinne, me pahn apwalih Arnold Pehmwet, Chairman, oh Victoria Sokon. Kohpwalen Beduwau ni imwen Anthony Andreas Mokot, me pahn apwalih Chesner Abel, Chairman, oh Gibson Andreas. Kohpwalen Peisek ni nahn Nanmangil Semwei, me pahn apwalih Jason Manuel, Chairman, oh Clara Anton. Kohpwalen Peisek ehu ni imwen Aurelia Soswe en pein Powe Alamas, me pahn apwalih iei Kasin Moya, Chairman, oh Santiago Santos. Kohpwalen Peisek riau ni imwen sukuhl en pein Pah, me pahn apwalih iei Isabella Sarabia, Chairman, oh Catalina Peter. Kohpwalen Peisek siluh ni imwen Petrus Elias Delewa en pein Pah, me pahn apwalih Clara Elias, Chairman, oh Exner Epel. Kohpwalen Peisek pahieu nan Pei Memorial School Pail, me pahn apwalih Euralyn Tosis, Chairman, oh Masumi Hansen. Kohpwalen Peisek limau ni imwen Milis Santos, me pahn apwalih Jocelyn Jonathan, Chairman, oh Nixon Santos. Kohpwalen Peisek weneu Sinagoge Nanman, me pahn apwalih iei Eliner Michael, Chairman, oh Princinia Luther. Kohpwalen Peisek isuh ni sukuhl en Sarapwok, Sarapwok, me pahn apwalih iei Sosper Manuel, Chairman, oh Leo Washington. Kohpwalen Peisek waluh ni imwen Jackson Frederick Diati, me pahn apwalih iei Jackson Frederick, Chairman, oh Julian Manuel. Kohpwalen Peisek duwau ni nahn Seinwar, Seinwar, me pahn pwukoahki apwalih Kimbrey Road, Chairman, oh Patterson Artis. Kohpwalen Pe-20 ni imwen Prudencio Andreas Tomoralong, me pahn apwalih Reagan Barnabas, Chairman, oh Diosika Irons. Kohpwalen Pe-21 ni nahn Pwudoi, me pahn apwalih iei Jasper Frederick, Chairman, oh Jennifer Damian. Kohpwalen Pe-22 ni imwen Ioanis Joseph, nan welin Pehleng, me pahn apwalih iei Adelina Talon, Chairman, oh Mauricio Joseph. Kohpwalen Pe-23 ni imwen sukuhl en Pehleng, me pahn apwalih Serlin Nicholas, Chairman, Harold Abraham, oh Jacqueline Julius. Kohpwalen Pe-24 ni nahn Dien, Dien, me pahn apwalih iei Feliciana Spencer, Chairman, oh Melina Raisang. Kohpwalen Pe-25 ni imwen Virgin Paul, Paies, me pahn apwalih Krina Samuel, Chairman, oh Virgin Paul. Kohpwalen Pe-26 ni imwen Andreas Benignus Tomora, me pahn pwukoahki apwalih iei Jeffrey Benignus, Chairman, oh Anselina Nicholas. Oh kohpwalen Pe-27 ni imwen Benjamin Familek, nan Madap, me pahn pwukoahki apwalih Eugene Familek, Chairman, oh Denson Barnabas. Mwaren soun wadawad akan oh wasahn wadawad akan. Group nempe 1, Chairman Reynard Anthon, wasahn wadawad ni imwen Tony Anthon, Chairman Reynard Anthon, Rodanski Kupo, Mercedes Santos, Julinda Anthon, oh John Mauricio. Group nempe 2, wasahn wadawad ni imwen Kostan Alphonse, Chairman Mariune Martin, Celine Paulino, Nikita Alphonse, Reno Alphonse, oh Francisco Cosmas. Group nempe 3, wasahn wadawad ni imwen Justina Une, Chairman Elson Epel, Stacy Epel, Stephen Yalo, Justina Une, oh Daisy Sokal. Group nempe pahieu, wasahn wadawad ni imwen Catalina Pablo, Selina Ladora Chairman, Masumi Onedonre, Grayson Joshua, Catalina Pablo, oh Erlina Mauricio. Group nempe limau, wasahn wadawad ni Nason Leik. Pahn pwukoahki apwalih Errol Takampo Chairman, Leilanda Amusten, Lolanda Ephraim Santos, Arlene Edward, oh Tucker Radley. Group nempe weneu, wasahn wadawad ni Nason Pohnpwel, Chairman Julian Pablo, Imalinda Santos, Imalanda Santos, Evelyn Emmanuel, oh Loretta Ladore. Group nempe isuh, wasahn wadawad ni imwen Mike Ladore, Chairman Lori Martin, Jessina Anton, PJ Abraham, Adelina Alphonse, oh Michael David. Group nempe waluh, wasahn wadawad ni imwen Paul Pemwet, Chairman Tony Manuel, Marcus Santos, Al Richard Joachim, Errol Pemwet, oh Victoria Sokon. Group nempe duwau ni imwen Anthony Andreas, Chairman Rickson Barnabas, Lambriski Santos, Bram Marcus, Chesner Epel, oh Gibson Andreas. Group nempe 10, wasahn wadawad ni Nason Nanmangel, Chairman Queenie Hansen, Reagan Abraham, kupwurmahk Reagan Abraham, Sienna Peter, Jason Manuel, oh Clara Anton. Group nempe 11, wasahn wadawad ni imwen Aurelio Sosue, Chairman Lerlin David, Nicklin Soken, Closainer Ifamelek, Kasim Moya, oh Santiago Santos. Group nempe 12, wasahn wadawad en pein sukuhl, en pein pahn sukuhl, Chairman Carlin Hansen, Sosur Abraham Junior, Branson Daniel, Lisabella Serapio, oh Catalina Peter. Group nempe 13, wasahn wadawad ni imwen Pedro Elias Telewa, me Chairman iei Merlin Ioanis, Lina Linda Esiel, John Jonathan, Clara Elias, oh Exner Epel. Group nempe 14, wasahn wadawad Nampe Memorial School, Chairman Andran Tolan, Elimore Manuel, Mureen Abraham, Erlin Joseph, oh Masumi Hansen. Group nempe riau, wasahn wadawad ni imwen Millie Santos, Chairman George Barnabas, Makulata Santiago, Louis Louis, Jocelyn Jonathan, oh Nixon Santos. Group nempe 16, wasahn wadawad Sinaukei Nanman, me Chairman Aaron Ioanis, Wilson Panuel, Senorita Celestine, Princinia Luther, oh Elena Miguel. Group nempe 17, Sarapwuk School, Chairman Alvina Pablo, Herbert Henrik, Santos Simon, Sosper Manuel, oh Leo Washington. Group nempe 18, ni imwen wasahn wadawad ni imwen Jackson Frederick, me Chairman Mylan Herman, Casilda Simon, Yolani Anton, Jackson Frederick, oh Juliana Manuel. Group nempe 19, ni Nason Seinwar, Chairman Cromwell Abraham, Tracelyn Wilson, Kingston Road, Kimber Road, oh Patterson Artis. Group nempe 20, wasahn wadawad ni imwen Prudencio Andreas, Chairman Jennifer Simon, Sherlan M. Freeman, Roslyn David, Reagan Barnabas, oh Diosika Irons. Group nempe 21, ni Nason Pwutoi, me Chairman Lorena Edward, Carlene Frederick, O'Brien Joseph, Jasper Frederick, oh Jennifer Damian. Group number 12, sang wadawad ni mwein Wallace Joseph, Chairman Julian Paul, Memorita Paul, Redson Julius, Adelina Tolan, oh Mauricio Joseph. Group number 13, wasahn wadawad ni sukuhl en Pehleng, me Chairman Ansellinger Frederick, Maylene David, Shirley Nicholas, Errol Abraham, oh Jacqueline Julius. Group number 14, wasahn wadawad ni Nahsonpien, soun wadawad kan, me Chairman Dorian Mauricio, Kenson Spencer, Domingo Ifamilip, Feliciana Spencer, oh Maylene Araiza. Group number 15, wasahn wadawad ni mwein Snyder Manuel, soun wadawad kan me Chairman Aquino Washington, Marcia Frederick, Naili Luther, Rina Samuel, oh Sinister Samuel. Group number 16, wasahn wadawad ni mwein Anderpeni Ignace Chamora, soun wadawad kan, Chairman Marguerite Miguel, Lambert Sarabio, Brandon Martin, Jeffrey Benignus, oh Anselina Nicholas. Group number 17, wasahn wadawad ni mwein Benjamin Ifamilip nan Madang, soun wadawad kan, Marino Abraham Chairman, Tishan May Jeanette Ioannis, Wagner Luther, Ludina Ifamilip, oh Benson Barnabas. Oh pwahn mwohn wini me pahn apwalih Leosia Edward oh Leandra Senda. Driver en sidohsa, ahd Regis Abraham Kichi, pahn pwukoahki kohpwa nempe 1234567. Samuel Anson Junior pil Kichi, pahn pwukoahki kohpwa nempe 891011121314. Jackson Paul pahn pwukoahki kohpwa nempe 151617181920. Sweetie Ioannis pahn pwukoahki kohpwa nempe 212323242526, oh 27. Central Committee, Chairman Strickson Anson, Overall Recorder Data Input Alberina Tonre, Recorder Julie Bonaparte, Recorder Joanna Bonaparte, Recorder Serlina Mauricio. Ong Overseas, Guam, Saipan, Honolulu, Maui, Hilo, Cincinnati, Kansas, Goodman, and Wichita. Hudson Eben, Recorder pahn pwukoahki Overseas, North Carolina, Iowa, Cedar Rapids, Iowa, Storm Lake, Georgia, Oregon, Nevada, Florida, Washington, oh Texas. Wensley Nairens Alphonse, Announcer, Jocelyn John, Staff, Xeroxing Election Result, Alverson Tonre, Deliver Result to Radio Station, Linson Latore, Release Received Ballot Boxes. Me pahn wadek kohpwahn usuhs en absentee, imwen wini oh mail, iei Renselin Kalen Chairman, Dane Tonre Member, Marina Ioannis Member, Elsie Rose Santos Member, oh Alexander Chong Member. Ma komw sohte inengieng wia pwukoa wet, komw pakairkihda ni ohpis en usuhs ni nempen delepwohn 320-3469. Workshop koasoandier wiawi September 10, kuloak 10 nimenseng, nan wasahn mihting en Kepina. Amwail pwarodo me pahn kapwaiada workshop kesempwal wet, oh ma komw sohte pwarodo, pahn kasalehiong ohpis omw sohte inengieng wia pwukoa wet, oh pahn alehiong mwarowi eh pahn wilialihda. Kalahngan ni wahu, sign Albino Kermel, Election Commissioner. We coming over. my soldiers. Take you on a journey with me. Tell me, baby girl, are you down? All I really want from you is to sex me. You should come around. There's not one thing you can melt from head to toe. So baby, won't you come and stick by me? There's something you should know. Let's get together. Oh, spend some time all alone, just me and you. Forever and ever. Oh, yeah. Let me show you just what I can do. Let's get together. Oh, spend some time all alone, just me and you. Yeah. Forever and ever. Oh, yeah. Let me show you just what I can do. Mie se mwakin mwakin ie, I get away by the way. Samla wia wia ni kai mwaki domo. Ni se makila. Open up and let me in. I can give you what you need. Yeah. Baby, won't you come stick by me? Something you should know. Let's get together. Oh, spend some time all alone, just me and you. Yeah. Forever and ever. Oh, yeah. Let me show you just what I can do. L to the E to the double R to the Y. Coming out to love is the love. Oh, is the also that's right, yeah. My boys in the rebel, my fellow soldier, my warriors, my own thugs. All around my own nation. Baby, love to the not the nation. That's all confirmation always. One over. Let's get together. Ooh, spend some time all alone, just me and you. Forever and ever. Oh, yeah. Let me show you just what I can do. Let's get together. Oh, spend some time all alone, just me and you. Forever and ever. Oh, yeah. Let me show you just what I can do. Kalahngan en kupwur kan koaros, ni kupwur en nan station, minit 5 daulih kuloak 4. se me smoke marijuana. Ma ke namenek Smoke marijuana. Ma ke namenek ale keido marijuana. Na oh tohrohr ahneki peren sokadawe oh iang kale. Men lapelian pein nan kapwangkan me tiwokila men kale. Ahi mwohd pahn ma I ese me smoke marijuana. Ma ke namenek ale keido marijuana. Stomp your feet and clap your hands with me. It's a celebration. Let's go! KCMO. Whoa. I'm representing KCMO. It's your boy, No Matter. What's up, y'all? Gasolina. Ladies and gentlemen, Mr. Walnut. Kaserehkin kahlek, kapwonopwon ekis keidi, kapwonopwon ekis keida. Kangoange kahlek, udahn kitail kahlek. Pwe I men kilang wenom, kaserehkin kahlek, kapwonopwon ekis keidi, kapwonopwon ekis keida. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Mehlel I paki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Menlau keido, mas, mas, pastor. Kowe pelian, inye, kitail sohte mas. Kerekere kohdiwe, kerekere kohdahdo. Menlau keido, mas, mas, pastor. Kowe pelian, inye, kitail sohte mas. Kerekere kohdiwe, kerekere kohdahdo. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keieu. can take one but me baby. It ain't no matter to you, girl, how what me try. Girl, you are the only one for me, me seh, seh when I me cry. This particular sin is too hard for me, straight, no cry. So up in the late night, girl, you got me go psycho. Kosubiri takasele no sakare, kongole kalole, kongole kalole. Got me go kadiwadi. Could you please, my baby girl, forgive me, give me, forgive me, give me, baby girl. When your mother say that she don't like me, I go shy, I go cry, no matter how I try. But if you say that you really love me, baby girl, let it show, let it flow, not so long. She's so fine, man, I am look good, yeah. They women may have a penny on me, girl, love, yeah. They go down in my third country, yeah, track of, yeah. Bangara wa panda wana taking now. Attack the come by on, you pick a little sis. Throw me your love and let me help you out with this. Your long side when they bag at you, near the peace. Yeah, we tongue and them, cause you sing with the. Me, I go weak, let me stress. See me get high, me no give up. If me wanna go fly, it's wasting my bus, my brothers for life. Forever we smugglers, me tell you me no lie. Kosubiri takasele no sakare, kongole kalole, kongole kalole. Got me go kadiwadi. Could you please, my baby girl, forgive me, give me, forgive me, give me, baby girl. When your mother say that she don't like me, I go shy, I go cry, no matter how I try. But if you say that you really love me, baby girl, let it show, let it flow, not so long. When your mother say that she don't like me, I go shy, I go cry, no matter what try. But if you say that you really love me, baby girl, let it show, let me flow, not so long. When your mother says she don't like me, I go shy, I go cry, no matter how I try. But if you say that you really love me, baby girl, let it show, let it flow, not so long. Kitail peren nsenamwahu, kokoulki pwuhk. Kitail men ansou